Ja maso gereja ngana? So jam ini. Odoh, Eto, nyanda mo dapa maso kita sto di gereja ini hari. Ngana jo, ne ta pe masakan blum klar. Kong tamu mo datang sbantar di rumah, mo makang apa kasiang dorang? Neh, mar jang lupa sbantar malam datang pa kita makang di rumah. Ayen, nda pi gereja ngana? Ngana pe tamang-tamang so pi gereja. Kiapa ngana nyanda dang? Engku Eto, kita pe mama nda beli kita pe baju baru, so itu kita nda mo pi gereja. Oh tolong, Tuhan ada bilang so pa ngana, kalo pi gereja musti ada baju baru? Nyanda to? Anjo pi gereja. Nimau, pi gereja for apa so? Pokoknya kalo nda ada baju baru, ta nimau pi gereja. Titik. Memangnya kalo Natal harus so ada baju baru? Memangnya kalo Natal harus so ada masakan yang enak? Bukankah waktu Yesus lahir dulu nda ada itu semua? Jadi mana yang paling penting? Baju baru dan masakan yang enak, dan karna itu tidak ke gereja, atau hati yang baru, yang siap menyambut Yesus datang ke dunia?